ও তুই মা ও তুই সা
guru ajaib sini. Kan nang tini, Kemai rumah lah. tam mangka. Ya buruh man kengi kenya dia kan. Nin bung tamo, Ada mulu malih. nggak parah ke? Ih ketemu gini kenok. Paran bung si tamo. Tam bojindro parah. Nang ki batar og man ka. Maka. Bahai choli tong no tabuk to lockdown ne jaks. Bahai choli tong no rong ni poribar ko chana ni ro kuno. Amuni amte nyong tong mai khata joto no chana ni bo keno ka tui bo ku ki ro ka tui ri phai bo khek lai phulai ta gari bo ti ri bhaja ba khata ba hasu ba mana anting tong mai khata kosto no kosto khoi Sabari fai nong tini yo jemar nu femani. Sai jeman. ba kan Norong coba kata borok ini. ba khata tong Kan nang borok borong no bahai tam bor nam sa hambai jar nam sung. Baca kos ker pemen. amai ri mari na cha Te borok coba thu norong. ha dai bo borok thu ba tho bong no sung amai ri kha Tamo. Ani bung khai ko ona rosmi. Norok ki tini borok coba fai sab bo dol coba tong nok sai jeman. Bodagan Bora borok. khai ko khai me ta mokam ne simi salai ni ka khana ka ga oro jamang ma ding ka sing jamang ngai tong phalai kha te ko jamang mar bai ko phai ka no rok nu kha ma man kha ba hai dai ko Tam man ka tini borok tam re ko norong. tong ana bla joto no nu ka bla bo ba hai ne re wa na bor khana bla Kai norok ki lockdown ni jara bahai ke choli tong nong poribar. iko hai ta tang khalai ne ya ba ko sto ni pori un ko bising tu chol lai ma tong lai kha gari gora ba thang ma ya himalaya chero ba hasal hase lama amne ko sto tu ni ba sang por glem nge chana na ba sno thang lai chu khala ne ning gari gora ma ya se ga lo kuroi ba hai ngoi ko sto ni bising tu chol lai ma tong lai ja khata tai tang hai ba au je short ton ba hai ke ma tong lai kha tang kha je nai Kai norok ki hambai na bela khana hambai ta borong no te coba thu. ni kai tan bising ti borok da ta ba na bor hamari phai ta bang bising ti bang hamai ta bang thanu ta kai ta hamari ti to ta Tamo. an bung de an bung kai ko kusila dai bro Ganong ni bo poncet kelai apa? si nama tu saya mungkuri ponjak lah kita kai polo kai heja mara char kai iko parang kai chondro parata Norok bahai choli tong bahai ke lockdown ni jara. lockdown ni bagi nyai ko joto no iko kam khlai chane borok pula ngai joto ni ko chama chiming tomba kya kam mak khaya ka skor mo mak khaya ko ya thangai himui malia ga masih mani ya tomba kya apa ni bagi ta kostong tomba kya hamte problem tomba kya iko baza bo tele che pon kai ba apa ni bagi pele ke kostong tomba kya ta sa Ganong no tini sabori fai ke tamori fai nong tini. tini de iko khairu jak baye no iko mairum ro thog ro tai lo joto chapa ro je iko je porbani nangmani jinis pheketa cha joto no Kai norok o jemani femani busuk di noksa no. mo ba iko sapta kai serok cha won ta Ganong ko ni ro nga ba porba kai cha nga ba dui tin di ro nga kai porba ko ni ro ni nga ba sapta kai serok cha won cha Kai reson marum rok man ka. man ka reso mar mano mama ka to ta mai masa Kai norok no tini sabori fai ke. apa iko ako mokam ni aro ang ko pok to ko tai sing ko khana mani mokam ni borok sa borok bum khai tang seme borok ko hamja ga yang go ma se mani khar ja te sam ko ro ka sa pa phai puni chat phebe keta borok na bana ga pun si yang borok na ham ba mai kha borok no ka ham ko no am te kai phai choba ma ba ga bo joto no ko hamja ga cha ja ga joto bia sin tong ba kya chi yang go khana kai na hamja ga phebe kya iko joto no ma malang ba keta malang ya borok ke bo kri kha joto no te ha te sam ko to kono ni ne kheto jumi kre hubo haba khlai chanai boro joto de gori te sam ko ka pa khable obu joto borok no je kono ga soban borok saiman te sam ko ka kre saiman bele sar abo e nor bo khana ba khana Kai nung
tebo bui kibungma borok tongko soba nani bagai nang tam sanai buinya soba phainya ni bagai roko sanaja abo sakai to kaham kong no joto no abo sai khanari kai ba boi joto borong phai kai ba sai ma khanari nai no sama henyo boinyo sai ma khanari nai kong no joto no ma pir nai bala no sai ma henyo angbo 차된 거 봐, 파이 차이만 하나 짜사. 훈련은 미디어나 한 바이 말고, 디니니 어저라고 좀 하숙 거의 뭐라 그 오픈 에리아 리크나고 있어. 디니 좀 앙내지 아니 뭐 무샤, 뭐 그러니까 성클로 비는 패밀리 아니 패밀리 파이, 좀 디니 어제 오픈 뭐로 기사는 지금 뭐 그립 버럭은 하여튼 기사 수바라 무슨 것은 아시 패켓 마이룸 दाल सोयाबीन पियाज आलू खैस थप साबान आमदेखि जों दुई फेलेक्या दुई फेयै बाबक इगो जों लाइ दङ आसा खायो बर जतन बानबाय नै 80 पेकेट बायनो कुलगना नै आं सुनता norok tai bus kang otam wan sugi jong te ke renai ja nei wan sugi jong आं खै जों तैकि सा wan सुगि दङ अन्य जागा बा जों तैसा मुति खिनो रनानि नै उनते अखम एरिया रगनो नायै 이게 부이바 어자가라고 파이를 파이간가 보롱나 방 벨케 사적 한바이마야 그러나이 당 바로 파이 어큰 에리아로 파이 주바 파장 바이 norok jeri tongmani kono kaisa sorgarni gorok da man sobaso जों कुन सरकारनि सुबास करे जों इको आनि लगी तंग संकलो जों करेnya चिनि जिन पकेने रामanya जों nong kami ke boro चिनि पारा हकाय बिरमोहन एडिसि बिलेसनि bo hangkai nobin chodri ni ang hangkai mokam paran tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bono Anbung kasih tu kan rumah, kayak anu para kayak Borindoro para, ini semua yang ni Borindoro para elakano asli satu poribar, bosok poribar na buat hamzah gay, bung ni gaj থেকে no, otini mokam ni jelas, sudah rumah, cuma hamzah gay kharam gay, langkah lah. Abang ni bagai tu, bono khud donjobat hambai, ya faru. de nong yo kami am chero bai ke chai tolai ta bok lok da bun jara Ni không gan rei bol bu farok ta nei, chai tong tei lama ni bagai osibdar lai, awat tei maning ya. Ini gokre lama hamya bosokal kenyo gari thangmaya lama ya tei tar tei bai tei gari basiri tong suno aba hata ko abor report fly solid ma tongta no prasad sarkar hoy ja kono kaisa chuba bungri paiya ka sarkan hata kon coba mungkri kota bo aba toto asuk bosolong ka ka je bor je sawo tei rinai saplai khai rinai ahe khai rinai mane bot samne ro khai bor aba hakai emla rok ba mong tu ger na prati pasana nai aba hakai bor sono sai banik lang ka asuk boso jabong ka chang amsuk hakai tong tagbo tui ro no bai ke dung tolai ta bok tui kai ko ta kai bor gari bai re phai tong ta aba hakai nang ma tong ta kai bor re phai kai do ses eba o tola ro thang se salai khulai kai tui bori bosara walai bolai aba hakai ma tong